Tere, tere, hea kuulaja! Algab saada Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Täna ajame juttu Viimsi Gümnaasiumi koolijuhi Karmen Pauliga. Uurime, mis kool on Viimsi Gümnaasium ja kuidas on läinud esimene õppeaasta. Tere, Karmen! Tere! Sinul on nüüd see kogemus olemas, et lõid Viimsi Gümnaasiumi ja on kõige noorem toimiv gümnaasium praegu koos Paide ja Rapla gümnaasiumiga, et kuidas see kooli loomine käib? Jah, see seitsme sõnaga võibolla on keeruline seda öelda, aga see on hästi, hästi põnev protsess. Hästi vastutusrikas samamoodi, aga see tuleb ühest otsast alustada ja jõuda sinna välja, kuhu sihid on seatud. Kas see andis nagu tuge ka, et ees olid juba riigigümnaasiumid ja samas alustasite koos Rapla ja Paidega, et oli kellelt õppida, kelle vigu vältida, oli mingeid uusi nägemusi? Ei, kindlasti oli abiks riigigümnaasiumide võrgustik on hästi tore. Seal on väga vahvad meeskonnad, väga abivalmid, koolijuhid ja Paide gümnaasium alustas pisut hiljem. Aga Rapla koolijuhi Sirje Kautsarega koos me käisime tõesti kohe alguses päris mitu kooli läbi ja küsisime nende kogemusi, nende rõõme ja muresid, mida nad soovitavad meil vältida ja sellest oli hästi palju tuge. Et seda õlatunnet oli küll, et on väga hea alustada kellegagi koos. Aga kooli juhiks selles mõttes, et ma ei tea, kas kuskil õpetatakse seda eriala, et nii, nüüd on see koolijuhtide eriala, praegu on küll, et koolijuhtide programmid igasugused, kus nad saavad tuge ja toetust. Aga mis on sinu taust, et kus sa tuled, kuidas saab koolijuhiks? Mm-hmm. Mina alustasin koolis õpetajana aastal 96, ma olin siis 19-aastane. Läksin esimese kursuse tudengina väikse koormusega õpetama. Kuigi tegelikult ma päris ausalt pead ütlema, et kui ma olin gümnaasiumis, siis ma käisin ka lasteaias natukene inglise keelt õpetamas. Et ma olengi inglise filoloog ja inglise keele õpetaja. Ma alustasin Viimsi vallas Püünsi koolis. Väga armas väike kool, kus õpida õpetajaks koos kolleegide ja oma õpilastega. Hästi armsat ja väga soojalt meenutan, kuidas need minu esimesed klassid ja need õpilased, kellega mul on siiani kontakt. Ja siis sealne koolijuht tegelikult seotult erinevate sündmustega küll ütles mulle, et nüüd on aeg asuda õppejuhatajaks. Ehk siis põhimõtteliselt pandi nina piima sisse ja ütles, saa hakkama. Ja tegelikult ma olen hästi tänulik selle võimaluse eest. Tol hetkel oli aasta 96 või juba siis oli natuke pisut hiljem ja kool asutati 93, nii et oli ka päris alustav kool. Ja luua see süsteem seal, et seal tegelikult oli hästi põnev aeg õppida seda kooli arendust. Et mulle meeldib see mõte, et sa kasvad õpetajast õppejuhiks ja sealt edasi koolijuhiks, sest sa näed siis ära kõik need erinevad tasandid või need erinevad nii-öelda köögipooledeks. Et nii õpetajana kui ka õppejuhina. Ja sealt läks edasi, ehk siis ma olin päris pikka aega õppejuhataja Püünsi koolis, siis tehti mulle pakkumine Viimsi kooli arendusjuhiks. Sealt edasi ma kandideerisin juba Viimsi kooli. Tol hetkel oli ta Viimsi keskkool koolijuhiks. Ja kui mul Viimsi koolis sai 12 aastat täis, nii nagu täistsükli koolis ikka saab, siis ma tundsin, et kui nii-öelda koduõue tuli võimalus luua täiesti algusest peale uus kool, siis seda võimalust käest ära ei lase, et vähemalt püüad siis kandideerida õnnestuselt. Täna ma olen väga rahul sellega, et esiteks küll ma olen ühes piirkonnas olnud kogu aeg, aga võibolla see usaldus ongi seal nende aastatega kasvanud ja oli lihtsam juba kogukonna liikmena seda kooli luua, mitte võõra inimesena ühte uute keskkonda minna. No missugused sellised siis head asjad sa kõik oled kaasa võtnud sinna Viimsi kooli, et just kogukonna liikmena, et mis on selle Viimsi kooli siis eripära? Viimsi gümnaasiumi siis. Ja Viimsi kool on nüüd see endine Viimsi keskkool. Ma arvan, et üks oluline aspekt on see, et inimesed tuleb kaasata. Ehk me alustasime selle kooli loomist sellega, et me küsisime
õpilastelt, millist kooli nad üldse tahavad. Et mis seal, mis teeb selle kooli eriliseks. Ja selline kaasatuse kultuur on üks asi, mida ma kindlasti kaasa võtsin sinna. Teine asi on see, et Viimsi valla koolid, kõik, kes seal on olnud julged katsetama. Nad on olnud alati sellistes arengutes võibolla kaks sammu ees ja see julgus tuli ka kaasa, et me teeme täiesti teistmoodi kooli. Ehk siis Tallinna kõrvale teades, kui mitmekesine on Tallinna koolivõrk, ei ole mõtet luua täpselt koopiat mõnest teisest koolist, vaid pidi midagi muud looma sellist, et see oleks atraktiivne, sest gümnaasiumid ju konkureerivad oma moodi. Aga meie eesmärk ei ole muidugi võistelda mitte kellegagi. Hästi hea meel on selle meeskonna üle, kes täna mul koolis on, et see siht ja see mõte, üldse see haridusfilosoofia on nii sarnane meil. Me tunneme tõsiselt, et me ajame ühist asja ja selline peretunne on hästi tugev. Ja sealt siis on need eripärad ka välja kasvanud. Meil on siis, ütleme, laias laastus on kolm sellist olulisemat eripära. Need on rohked valikud, ehk siis meil on moodusüsteem, mitte õppesuunad. Me usume sellesse, et kui õpilane lõpetab põhikooli, see on ta siis 16-aastane seal, siis on väga vähe neid küpseid noori, kes oskavad täpselt valida selle õppesuuna, mis määratleb siis ära järgmise 3 aasta tee. Ja seetõttu me otsustasime, et me pakume selliseid valdkonna põhiseid kursuste pakette, mida me nimetame siis mooduliteks. Ja igal aastal on õpilasel võimalus valida. Me ei läinud päris valikursuste teed seetõttu, et puhtalt oleksid valikursused õpilale paneks ise oma õppekava kokku, mis on ka väga hea võimalus. Lihtsalt meie suuruse juures see logistika oleks läinud keeruliseks ja teiseks meile tundus, et see võibolla jääb siis õpilase jaoks pinnapealseks, kui ta võtab erinevaid. Me tahtsime, et sellest valdkonnast, kui sellises saaks ülevaate. Ja on ta sarnaseid valdkondi, ehk siis see, kes õpilane, kes on väga sihikindel ja väga teadlik oma tulevikus, saab valida sama valdkonna mooduleid siis igal aastal põhimõtteliselt. Või siis ta saab proovida kas ühte või teist, et selline enese leidmine on hästi oluline. Mingid valdkonnad siis ikkagi on, et... Jaa, 6 erinevat valdkonda igal aastal. Mm-hmm. Ja see ei tähenda, et igal aastal on üks ja sama, mm-hmm. vaid see on hästi mitmekesine palett. Millest me järeldasime, milliseid valdkondi pakkuda, üks oli siis see sama õpilaste poolt antud sisend, mida me küsisime enne kooli loomist ja teine oli siis see, et olles olnud Viimsi keskkoolis, uurisin ma siis seda, et kuhu õpilased õppima läksid, mida nad õppima läksid, millist õppesuunda, mida me koha peal ei suutnud neile pakkuda, mis oli siis need kõige populaarsemad. Ja neid me täna siis pakume, seal on siis teatrikunst, näiteks on klassikaline reaal, majandus, humanitaar, keel, kirjandus, aga ka näiteks meedia ja nii edasi, et see on hästi mitmekesine valik. Ja üks hästi oluline õpilaste pool see sisend oligi, et oleks palju valikuid. Et läbi selle me tegelikult pakume nii siis neid mooduleid kui ka eraldi veel valikursusi. Teine, mis on selline oluline eripära, on siis see, et meil on mentorsüsteem klassijuhatamise asemel. Ja see on päris keeruline selles osas, et traditsioonid on väga tugevad. Juba õpilane, kes on 9 aastat õppinud põhikoolist, tuleb sellisest kultuurist, siis selle klassijuhataja tähendus muuta 3 aastaks on paras väljakutse. Meil ei ole ka ju ühtegi head näidist ees Eestis, et me olemegi selles osas teerajajad ja ma olen päris palju sellel suvel ka lugenud ja uurinud erinevaid teadusartikleid just selle poole pealt, et mida see gruppi coaching ja tiimi coaching tähendab ja gruppi protsessid üldse gruppi dünaamika. Et meie mõte on siis mentorsüsteemi puhul on see, et toetada just ennast juhtivat õppijat läbi selle, et kui klassijuhataja rollil on sageli selline info vahendamise ja korraldamise roll on suurem, siis mentorsüsteemil on just pigem ikkagi mentor kui coach, kes läbi küsimust toetab just seda sisemist motivatsiooni ja selle tee leidmist, et kuhu, mida ta siis edasi õppima läheb. Aga sellist küpseks, nooreks kasvamist, see on see meie eesmärk, et seda toetada just. Aga need mentorid, coachid, need on ikkagi õpetajad ise, ja mitte kuskilt väljast keegi? Ei ole väljaspoolt, jah. Et nad on saanud koolituse, 1 koolituse, 2 koolituse. Loomulikult kultuuri ei loo ja põhjapanevaid teadmisi ei anna.
aga see on pidev protsess. Alles esimene aasta on selja taga ja suured plaanid on ees. Ja selles mõttes jah, et head näidised võibolla on Hollandist, eks ole, Rootsis on sellised toimivad süsteemid. Me tahame hoida selle klassijuhata võibolla seda väärtuslikumat osa või seda head poolt, aga et see rõhk ei läheks mitte niivõrd, et lihtsalt, et... Mis koolis toimub ja info ja puudumised. Täpselt, et selleks on olemas meil eraldi ametikohad, õppekorraldusjuht annab oma info, eks ole, kus olla, mis kell ja nii edasi. Seda ei pea tegema mentor või klassijuhata. Et väiksemas koolis on see võimalik. Et vastavalt huvijuht jagab oma infot otse õpilastele ja seal ei pea vahendama siis mentor vahel. Et see on see üks eripäradest ja kolmas. On kooli kultuuri selline tervikliku organisatsiooni kultuur. Ehk siis see sama kaasatus, millest ma alguses rääksin, meil ei ole koolil juhtkonda. Meil on küll juhid, kes vastutavad oma valdkonna eest, oma kindlate ülesannete eest, aga me õpetajatega otsustame sellised suuremaid asju koos. Ja meil ongi kord nädalas koostöötund, kus me olulisimad teemad ette võtame ja koos siis teeme otsused. Et õpetajad on reaalselt kaasatud koolijuhtimisse läbi selle. 21. Sajandi õpioskused on see, mida te pakute õpilastele. Kuidas te need annate? Meie õpikäsituse, siis selline, meil on ka kohe joonis sellest kodulehel, on selle mõte on siis selles, et kõik tegevused, mis koolis toimuvad, kõik õppeained, mida me õpetame, kõik teadmised oskused, mida omandatakse, toetavad nende 21. Sajandi oskuste arendamist. See on hästi oluline, sest et tänased tööandjad tööturul ütlevad, et noortel on teadmised ja oskused võibolla, aga nad ei saa elementaarsete asjadega toime. Ja me tahame tõestada just vastupidist, et tegelikult nad öeldakse, et koolis neid asju ei õpetata ja me tahame rõhutada just seda. Me oleme välja töötamas siis ka 21. Sajandi oskuste enesehindamise mudelit. See on täiesti olemas üks baas. Mis on siis loodud Ameerika Ühendriikides, mille on eestistanud ära ka noored kooli. Ja me tahame seda siis rakendada, ehk siis läbi sellise enesehindamise ja teadlikkuse ja siis õpilane oskab pöörata tähelepanu just nende oskuste arendamisele. Ja õpetajatega kogus, ehk siis kui mingisugune, kes eesti keeles või ükskõik millised õppeaines mingisugune ülesanne antakse, siis läbi eesmärgistamise tegelikult tuuakse välja ka see, et milliseid oskusi läbi selle just nendest 21. oskustest arendatakse. Me oleme väga algusjärgus sellega, aga see on selline suurem töö ja seal on hästi suur roll just mentoril ka. Sest tegelikult see mentorsüsteem toetab just nende oskuste arengut täpselt samamoodi läbi nende tegevuste, mis meil on näiteks, et ehk siis üks asi on ka see, et meil ei ole tavalist koolieksamit gümnaasiumi lõpus, vaid küpsuseksam, mis koosneb kolmest osast. Üks osa on siis külalislektorite loengute analüüsid, kus ta just siis kasutab seda kriitilist mõtlemist ja eneseväljendusoskust ja nii edasi. Siis teine osa on vabatahtlik töö, mida ta peab tegema 8 tunni ulatuses oma kogukonnas, olenevalt siis sellest, kus ta tegelikult elab. Ja kolmas osa on töövarjutamine, et selle tööeluga, et nad päriselt näevad ka ära, et mida see tööelu tähendab. No, üks päev küll, aga mingisuguse pildi saab. Et kolm korda igal aastal terve kool on siis töövarjutamine. Selle idee me saime Viljandi gümnaasiumilt. Kas siis lõppu nii-öelda eksam ongi mingisugune õpi, just kui enda enesanalüüsi õpimappi esitamine? Ja... Täpselt, nad koguvadki selle 3 aasta jooksul, nad tegelikult talletavad selle oma õpitee e-portfooliusse ja siis nad tutvustavadki seda, et kuidas nad on arendanud just neid 21. Sajandi oskusi. Et me mõtlesime täpselt samamoodi, et me võime ju öelda, et me neid arendame, aga kuidas me mõõdame siis hiljem. Et läbi selle tegelikult selle analüüsi siis gümnaasiumi lõpus nad presenteerivad siis oma 3 aastat, mida nad on õppinud ja kuidas. Teine märksõna, mis ma sealt kodulehelt leidsin, oli ennast juhtiva õppija kursus. Kas see on päris esimesel aastal, kui nad tulevad või see on läbi 3 aasta, kui ta käib? See on 2-kursuseline aine, mis algab siis G1 astmes, see on 10. klass ja nad õpivad siis jah seda kõik esimesel ja teisel perioodil ja pärast hiljem seda jätkuvalt toetab mentorsüsteem samamoodi. Aga jah, ta on 2 kursus, mis on kohe alguses, gümnaasiumi alguses ja see koosneb 3 osast. On õpistrateegiate osa, kuidas õppida,
Üks asi on see, mida kuidas õpetakse algklassides, lihtsamad meetodid, aga kuidas ennast aidata ka hiljem. Siis teine osa on koostööoskuste osa, mis on väga hästi välja töötatud materjali põhjal loodud. Ja kolmas osa on esinemisjulguse osa. Nii et kolm erinevad õpetajad ka seda õpetavad, nad teevad väga palju koostööd ja kõik õpilased saavad sellise baaskursuse gümnaasiumi alguses. Mille baasid sa ütlesid, et seda kursust üldse vaja on sinna gümnaasiumisse tuua? See on ka ühel poolt teiste kogemus. Väga mitmed ju gümnaasiumid tegelik midagi taolist õpetavad, mitte nii sellises määrast nagu meie. Et see on selles mõttes meie enda poolt loodud, erinevatest asjadest kokku pandud. Esimese aasta tagasiside on hästi positiivne. Õpilaste tagasiside, et see oli neile vajalik, nad said julguse, nad on teadlikumad, osad asjad on kergemad, osad asjad on raskemad. Näiteks käsitletakse ka teemat, milline on ajutegevus, eks ole, mis toetab ajutegevust ja mis mitte. Et selles osas see vajadus tuleb ikkagi sellest, et esiteks igal poolt on ju see teadmine olemas, et noored ei oska õppida või et seda tuleb toetada ja teiselt tegelikult see lihtsalt see kogemus teistelt ja ise enda nende Viimsi kooli aja jooksul ka, et baas asjad, kuidas kuulata, kuidas rääkida ennast väljendada ja nii edasi. Kas see on kuidagi moodi selline võib-olla kriitika põhikoolide pihta, et võt seal on tegemata jäänud see asi? Ei, ma ei usu, et see päris, sest on erinevad juurengu faasid. Millal vastu võetakse millist infot, et millal on aeg küps mõne teemaga tegeleda. Nii et ma arvan, et gümnaasiumi alguses on see väga õige aeg sellega reflekteerida ise enda oskusi ja tegemisi, et see aeg on lihtsalt siis küps. Jah, kui ma muudaksin põhikooli õppekava, siis ma muudaksin kolmanda kooliastme nii-öelda seda vaba ressurssi, mis on koolile antud üldse see nii-öelda neli tundi vaba, mis on terve kooliastme peal, on liiga vähe, et seda ütleme põhikooli eripära välja tuua või siis tegeledagi ennast juhtiva õppijaga. Põhjult see õpilastele valikud ka pakkuda. Jah, täpselt. Ütleme, põhikooli eelis võrreldes gümnaasiumiga on see, et põhikooli klassides õpilaste arv on väiksem. Ütleme, see laias laas 24, mis on määratletud kusagil rohkem, kusagil vähem. Gümnaasiumis on tavapärane seal 30-36, meil on 36. See tõttu on ka üks põhjus, miks meil on mentorsüsteem, sest üks täiskoormusega õpetaja ei jõua 36 õpilasega. Niimoodi tegelikult vaja oleks. Aga räägi sellest mentorsüsteemist, et me juba siin oleme kuulnud, et pannakse kokku need gruppid, et G1, G2, G3 võivad seal ühe mentori juures olla. Aga mille baasil või kuidas need mentorid saavad ise õpilasi valida, õpilased avaldavad soovi või kuidas see käib? See oligi hästi keeruline. Meil on lennupõhine süsteem. Meil ei ole erinevates nagu kooli ülene grupp. Me kaalusime alguses seda, aga lõpuks me jõudsime selleni välja, et meie jõudsime, see meie viis. Ma ei ütle, et see on ainuõige. Et G1 õpilane, kui ta on grupis, kus G2 ja G3 õpilasega, siis tema õpib küll G2 ja G3 kogemusest. Aga G3 õpilane ei pruugi vastu saada temale vajalikku tuge. Ta võib olla küll, ta saab selle võimaluse, et olla toeks ise teistele. Aga kui palju ta saab tegelikult seda tuge ja tegelikult need fookused igal lennul G1, G2, G3 on ka erinevad. G1 tegeleb rohkem kohanemisega, G2 on ellujäämine, sest see 11. klass on kõige keerulisem. Seal on ka uurimis- ja praktilise töö läbiviimine, mille osas nad kindlasti vajavad toetust kas või ajajuhtimises. Ja G3 juba mõtleb oma tulevikule, ehk siis seal on võibolla selline karjäärisuunitlus rohkem. Et tegelikult need fookused on erinevad ja see tõttu meie otsustasime lennupõhiselt läheneda. Kui me gruppidesse jagasime nüüd aasta tagasi, see oli umbes samal ajal. Meil oli mitu erinevat versiooni, kuidas jagada. Lõpuks me leidsime sellise kõige lihtsama lahenduse, et teeme täiesti nagu juhuslikult. Et vaatasime lihtsalt selle järgi, et oleks tüdrukute ja poiste arv rühmas, igas grupis oleks võrdne, et oleks erinevatest koolidest õpilasi, et ei oleks, sest kuna Viimsi koolist tuleb hästi suur hulk õpilasi meile, et oleks segunenud rühmad. Ja siis grupid moodustati ära ja mentorid loosid ka võtsid endale grupid. Et see tundus kõige lihtsam. Esimese aasta kogemuse põhjal saab öelda, et grupid oleks pidanud teisiti moodustama.
Ja nüüd me uue lennuga seda teemegi. Ehk siis see murekoht tekis selles, et kuna kuigi meil on üks tund, nädalas mentor tund, siis see grupp algus oli väga hea, aga see vajus grupp vajus ära, sest see grupp rohkem kusagil ei kohtunud. Oligi see kord nädalas mentor tunnis. Seda gruppi tunnet ei tekinud sellist, nagu me eeldasime või ootasime. Ja nüüd me moodustame siis sellisel need gruppid, et nad kohtuksid ka rohkem. Need on siis inglise keel, vene keel, see sama ennastjuhtiv õppija grupp. Need on kõik üks ja sama. Et siis ta toetab, kas ennastjuhtiv õppija kursust alustab ja siis mentor saab kogu aeg jooksvalt toetada, et see grupp, see gruppi tunne tekib ka tugema. Et see on selline õppimise koht esimesest aastast. Enamasti on ütleme kuni 15 õpilast gruppis ja seda me ikkagi jälgime samamoodi edasi, et positurukud ja erinevatest koolidest oleksid need, et selline segu seitse. Hästi põnev on kuulata, kuidas erinevad gümnaasiumid on ka selle mentorsüsteemile lähenenud. Ja nüüd sa tõid ise välja selle, et esimese aasta kogemusest õppisime seda, et tegime nii. Et kas sa oskad välja tuua veel midagi, et nii esimesel aastal tegime nii, aga nüüd me neid asju teeme, katsetame nii. Et sa ise oled öelnud, et teie selline mõtteviis on selline restart, et kui on vaja, siis alustame uuesti ja teeme. Ja seda, ja, et kui selles mõttes me proovime ära ja me proovime paar korda, mitte ainult esimese korra puhul. Ja siis, kui ei õnnestu, siis me sellesse ei takerdu, vaid võtame sealt hea kaasa ja teeme teistmoodi. Et selles mõttes on küll, et ei ole mõtet jääda sinna kuidagi sinna seisma, et või otsida süüdlasi või mis iganes. Aga ma arvan, et see on kõige suurem õppetund praegu. Ütleme, moodulkursuste puhul on ka, me teeme mõningaid muudatusi. Me küsisime jällegi õpilaste tagasid, et nad on hästi avatud tagasid, et andma, mis kursused olid tõhusad või huvitavad ja nii edasi ja mida teisiti teha. Et mõned moodulid siis me kohendame neid kursusi, vahetame mõned kursused välja. Praegu ongi tegelikult eesmärk sellise ütleme, partnerluse ja võrgustiku laiendamine järgmisel aastal ka. Et väga hea meel, et selle esimese aastas on hästi suur tulemus, et kui me pöördume mõne kõrgkooli poole, et me tahaksime koostööd teha ja ütleme, kus me oleme, siis nad, et jah, me oleme teist kuulnud. Et see on juba väga-väga suur asi, et see rõõmustas meid kevadel väga, kui me hakkasime uusi kontakte looma. Seal ei olnud nagu otseselt midagi valesti, vaid see on selline laiendamine. Muus osas on edasiarendused. Et selline õppetund oli pigem selle mentor gruppi loomisega seoses. Kas mingisuguseid erinevusi on ka täiesti lihtsalt koolipäeva ülesehituse juures? Ütleme, see 75 minutiline tund on väga tavapärane riigigümnaasiumi või puhastas gümnaasiumites. Mm-hmm. Et alguses oli see keeruline õpilastel ja õpetajatel, sest õpetaja peab ka teistmoodi oma tunni ette valmistama. Ja kui me alustasime septembris ja detsembris ma tegin kõikide õpetajatega siis sellise lühivestus, et kuidas on läinud, kuidas oled kohanenud, siis nad tõidki välja selle, et nad pole eales nii kaua oma tund ette valmistanud kui sellel aastal. Ja samamoodi õpilased tõid selle välja, et harjumatu, et just kui tundub juba pikk, aga samas see 75 minutit on hiiglama hea selles osas, et tegelikult esiteks koolikutt on kergem, 5 tundi päevas annab selle kompaktsuse, et sa ei pea kogu aeg ümber kohanema erinevate ainetega, näiteks 8 või 9 tundi, mis on muidu, eks ole. Ja et sa see fookust hoiad tegelikult, see on keskendumisele parem. Tegelikult noorisust ka, et päev läheb päris kiiresti. Et pool 9 me alustame ja 4 me lõpetame. Ja vahepeal on siis üks 45 minutiline pikem paus lõunaks või jalutuskäiguks või suhtlemiseks õpetajatega, mentoriga. Et see on see aeg, kus on ka vahepeal saab kasvi minu värsket õhku hingata. Et see on selline päeva ülesehitus, mis hästi töötab. Et see on, miks ma olen ka selle põhikooli ja gümnaasiumi lahutamise usku on just see, et tegelikult kolmanda klassi ja 11. klassi õpilase vajadused, õpitingimused on niivõrd erinevad, et ma tunnengi seda, et praegu selle Viimsi kooli ja gümnaasiumi lahutamisest tegelikult õpilased võitsid väga palju. Muidugi on ümberkohanemine keeruline. Juurtest lahti lõikamine on raske. Ja keerulisem on võib-olla isegi Viimsi koolil ümberkohaneda. See võtab aega, aga see läheb.
ilusasti paika kõik. Et tegelikult jah, et kui suurest täissükli koolis sa nagu proovid kõigile midagi natukenegi anda, siis seal tegelikult see 3-aastane grupp, kes sul on, et sa suudad neile rohkem pakkuda läbi selle. Et see on hästi tore ja sellepärast on see 75 tund ka väga-väga hea. Aga täissükli koolis seda ei saa. Õppekorralduslikult on väga keeruline. Aga uue koolina, kuidas on koolitraditsioonidega, et kui on 100-aastane kool, siis on sellised põhjapanevad traditsioonid ja kõik teavad, et kuidas uue kooli puhul on, et kuidas sünnivad traditsioonid uues koolis? Jaa, eks need ongi loomisel. Meil oli tohutult kihvt esimene lend. See, kuidas nemad pühendunult tegelikult ka neid uusi traditsioone lõid või ütleme, me võtsime hea kaasa Viimsi koolist. See, mida õpilased ise tõid välja, mis on seda väärt, et võiks jätkata. Me tegime lihtsalt natukene uuemas kuues seda. Et nad tõesti jätsid nüüd väga suured kingad maha järgmisele lennule. Et aga ma arvan, et see on aastate pikkune töö, et traditsioonid välja kujundada. Et on mingisugused asjad, mis on üldse, eks ole, Eesti järgis, olgu see rebaste ristimine või mis iganes need tegevused, aga neid me ikka säilitame ja hoiame küll omal moel. Aga see ongi nüüd järgmiste aastate töö. See võtab aega. See ei ole lihtne. See oma leidmine, selle oma niši leidmine. Aga need moodulid ja need valdkonnad, et kas oskad välja tuua, millised on sellised võib-olla need kõige populaarsemad, kuhu joostakse tormi? Ja seda on näha nüüd esimese 2 aasta puhul, eks ole, et selles mõttes, et teie järgmise aasta valikud on ju ka tehtud. Eks ikka klassika on see, mis müüb. Et reaal, majandus on kõige populaarsemad, aga järjest rohkem on ka meedia, on populaarne. Sellel aastal oli ka siis õpilasfirmadeks siis ettevõtlus on väga populaarne. Nii et need on sellised põhilised. Aga me, ja ka filmindus. Et me täiesti uue mooduli loome siis 11. klassile ja koostöös Balti Meedia ja Filmiinstituudiga. Et meedia, siis ühesõnaga ja filmindus, filmikunsti moodul on ka hästi populaarne praegu. Aga eks me jällegi üks aasta on, kui saame ära tehtud, et siis vaatame, kuidas tagasiside on. Aga jah, väga, väga hea positiivne tagasiside oli moodulitele. Ja nüüd, mis veel need, kes tulid siis nüüd sellel aastal katsetele ja vestlustele, uued noored, nemad just tõidki välja selle, et mille pärast nad tulevad meile või tahavad tulla, ongi see moodusüsteemi pärast. Et need valikud on need, mis vaheluvad. Ja tullakse üle Tallinna, et kõik ole ju, et just oletegi nagu alternatiivi oma näoga uus kool siin ja. Tallinna koolivõrgus. No täitsa Tartustki, minu üks endine õpilane Tartu Veeriku koolist tuli just teatri suuna pärast näiteks. Ja. On, et meil ei ole ainult Tallinnast, vaid on tõesti Tartust, on Saaremalt, on nüüd on Narvast tulemas, Türilt, nii et selles mõttes on see üsna, meie võib-olla tuleks veel rohkem, kui me oleks õpilas kodu, meil seda ei ole. Aga on see eesmärk, hetkel ei ole, et sest Viimsi vald ja noorte arv seal on niivõrd suur, et meil ei ole vaja praegu hetkel seda suurendada. Me võtame vastu, ütleme 150 õpilast ühte lendu, see on juba piisavalt suur hulk, nii et juba väga suurem enamus on nendest Viimsi vallast. Aga pakuta mingit eraldi toetust nendele õpilastele, kes tulevadki Tartust, et võib-olla vanemad jäävad koju, nad on ju tegelikult on nad ju veel lapsed, muidugi, kui nad tulevad muidugi. Täitsa võõrasse linna, täiesti uus koolikultuur, koolipäev on ka täiesti teine, et on need noored saavad nad hakkama? No üldiselt saavad selles mõttes, jällegi see sama mentorsüsteemi toetab. Teiseks õpilast nõustaja on olemas, kes annab ka seda sama õpistrateegiate kursust, ehk siis ta kohe gümnaasiumi alguses näeb kõik noored ära, et ta saab kohe ülevaate kõikidest, et ta saab selle kontakti luua nendega ja rääkimata sellisest majanduslikust poolest, et riigümnaasiumid maksavad ka sõidu- ja majutustoetusteks. Muidugi on jälgimise all need noored selles osas, et nad on tõesti täiesti võõras keskkonnas. Aga kohanemine on kõigile paras ülesanne esimesel aastal, sest see ümber kohanemine võtab aega.
kuidas on tugispetsialistidega gümnaasiumis, et mina tean põhikooli olukorda, aga psühholoogid, sotsiaalpedagoogid. Meil on õpilasnõustaja, kes ongi põhimõtteliselt kombinatsioon psühholoogist, sotsiaalpedagoogist, aga ja kui on sellised suuremad mured, siis on juba sealt edasi saab nõustada, pöörduda kellegi spetsialisti poole. Aga õpilasnõustaja või õppenõustaja olenevalt siis riigigümnaasiumist, kuidas keegi on selle rolli mõtestanud, siis on täiesti üks ametikoht olemas. Ja. Mina pean ikka mainima selle ära, et ega ma niisama Karmen sinu ühendust ei võtnud, et ma ikka õpetajatelt natuke uurisin tausta ja kõik õpetajad, kellega ma rääkisid, nimetasid ära just selle sama, et nad tunnevad, et nad on olulised selles koolis. Seda tunnet, et millise positiivsusega nad rääkisid sellest loodavast koolist, oma koolijuhist ja sellest kogu sellest keskkonnast, et kuidas saab seda nagu teistele ka anda, et mis see võti on siis või kuidas sa oled suutnud selle viia õpetajateni? Muidugi siia nii ma imestan et, ja imetlen seda, et kuidas need õiged inimesed üldse meie juurde jõudsid. Ega ma ei tea, kuidas nad või mis neid ajendas. Ma tean küll seda, et meie selline alguse tuumik, kes me olime kolmekesi, mina siis õppekorraldusjuht Ingrid Hermet ja õppejuht Maarja Urb, et me tegime ka sellise starter video sellest loodavast koolist, et millist kooli me tahame luua. Ja ma usun, et selle sõnumi kaudu tegelikult leidsid nad meid üles. Kuidas seda teha? Hästi palju sõltub inimestest. On ju koole, on ju õpetajad, kes tahavadki anda lihtsalt oma tunnid ära. Ta ei taha võibolla niivõrd panustada kooli arengusse. Võibolla see on seotud ka mingil määral sellega, et on ju nii kindlad traditsioonid ja tegevused välja kujunenud aastate jooksul, et noh, mis mina, eks ole, seal hakkan kaasa rääkima. Ükskõik, kui te rääkite, ükskõik millisest uuest koolist tegelikult, väga sageli on see kaasatus ikkagi üks märksõnadest. Tuleb meelde kas või kalamaja avatud kool või mis iganes riigigümnaasium. Eks see on inimese loomuses ka, et mis on see juhi, ütleme, sellise filosoofia ka. Minu jaoks on alati oluline olnud põhimõte, et juht kasvatab ka uusi juht. Ehk siis läbi selle tegelikult see sama ennast juhtimine, nii täiskasvanu ennast juhtimine ka. Et see, mida me teeme, sellel on mõte ja tähendus ja mida ma ise ülikoolis väga põhjalikult uurisin, oli psühholoogiline võimestatus ja juhi võimestav käitumine ja selline seosad siis muutunud õpikäsitusega, äärmiselt põnev protsess uuring. Siis sealt ma sain selle tõuke, et tegelikult on küll võimalik inimesi kaasata. Ma alustasin sellega juba Viimsi koolis. Kõik sellega kaasa ei tulnud. Osadeks kindlasti on alati, et jälle see koolijuht tahab mingisugune arengu seminar ja tahab jälle meie arvamust kuulda, et tehku see asi ära ise enda jaoks, temal on see ülesanne, eks ole. Aga on neid, kes tegelikult tahavad kaasa rääkida. Ja õnneks on Eesti haridusvõrk on niivõrd mitmekesine, et nii erinevad tüüpi kool on õpetaja leiab selle, kus tal siis on parem. Kuidas need õpetajad nagu kohanenud on seal uues koolis, et kui kõik on uus, et see esimese aasta võibolla selline adrenaliinilaks on võibolla ka nüüd nagu tase on langenud, et kuidas sa motiveerid teid edasi nüüd järgmisele õppeaastale vastu minema? Jaa, see on üks tegelikult üks võtme küsimus selles osas, et ma väga palju õpetajatelega ütlesin seda, et see on esimene aasta on eufooria aasta ja meil on tõesti läinud hästi ja me oleme tõesti kuulanud üksteist ja selles mõttes on kõik kenasti läinud. Aga et, ja olen kui öelnud, et teine aasta on kindlasti kriitilisem. Et teine aasta on sageli raskem ja kolmas-neljas me saame juba vilju nautida, eks. Et see öeldakse ju kvaliteet aastat siis. Aga eks see võti on ikkagi selles, et nad tulevad kindlasti entusiasmiga. Ma arvan, et kõik me olime kohutavalt väsinud suve alguseks. Et seda kõike oli nii palju ja ma nägin ka seda väsimust aasta keskel, et pingutasin selle nimel, et seda särts uuesti tagasi vahepeal tuua seal. Jaanuar-veebruar on päris raske. Vähe asju korraga on üks asi, et sa ei sea endale aastaks liiga suuri eesmärke. Ma olen mitmeid kordi neile nüüd rõhutanud ka, me järgmisel aastal keskendume nendele kolmele asjale, eks ole, konkreetsed tegevused ja me ei sea endale, ma ei tea, lõpmatuid ja kättesaamatuid unistusi. Sealt me vaatame edasi, et kõigepealt see, ehk siis vähem korraga, aga põhjalikumalt ja teiseks on ikkagi see kuulamise pool ka.
et lihtsalt kui see teadlikkuse tagasilöögid või sellised kriitilisemad küsimused võivad tulla, need on väga head, sellepärast, et need on edasi viivad. Et mis me siis teeme? Näiteks eelmisel aastal ka, et aega lasin seal koostöötunni alguses kirjutada siis Cleveritele, et mis murekohad on. Kogusin need kokku ja millest me peaksime nagu rääkima. Ja siis jagasin need järgmiste niimoodi vaata kopeerisin ära, et mis teemad on olulisemad ja kõik need teemad said läbi rääkida. Et see on see sama asi, et lasta neil ikkagi kirja panna või välja öelda, et mis mureks on. Et siis läbi selle ma arvan, et jällegi see sama, et nad tunnevad, et nad on olulised, neid kuulatakse ja nende muretega tegeletakse. On, ma arvan, järgmise aasta võtme küsimus ja kolmas asi. Ütleme, kui see mentorlus on meil paras amps praegu, eks ole, arengu suhtes, siis ma ise võtan ka mentorgruppi endale, et selles protsessis olla koos nendega. Et näha siis seda, et mul on ju lihtne kõrvalt öelda, mida tuleks teha, aga et näha see neid muresid rõõme ise ka päriselt. Et olla üks nende seast, et see on ka, ma arvan, üks oluline asi, minu arvates. See on päris julge samm. Ma mõtlen seda, et kuskil uuringus ma nüüd ei mäleta kus, aga ma lugesin seda, et koolijuhid järjest enam kaugenevad nagu sellest õppetööst, et nad nagu seda kõike muud asja on nii palju, et sina vastupidi, et vanas mõttes nagu võtad klassi, eks ju, et kellega sa tegeled, et saad sa selle hakkama, et tead sa, milleks sa nüüd valmistad olema? Ja ma tean, et see võtab lisaaja, aga ma jällegi kompenseerin ennast nagu sellega, et esimene aasta on seljalaga, ütleme, et me tegime väga palju tööd ära esimesel aastal, et see süsteemsus ja kõik see muu luua, see põhi, see fundament. Üks jah, muide see on, ma arvan, üks selline juhi põhimõtet võib-olla erinevus ka Eesti koolijuhtide seas. Ma olen kohanud koolijuhte, kes ütlevad tõesti, et õppejuhid on need arendajad ja mina sellega kokku puutu, mina tegelen hoopis majandusliku poole ja turvalisuse ja kõige muuga. Minul on ametijuhendist küll kirjas igal juhul see, et number üks on õppekasvatustöö ja mina usun sellesse, et koolijuht on esiõpetaja. Ja võib-olla see on minu loomuses ja võib-olla on ka see seotud, et ma olen kasvanud õpetajast välja, eks, koolijuhiks. Aga mis on siis kõige olulisem koolitegevus? Minu arvates on see õppekasvatustöö. Et kui sa tahad inimestega kontakti ja oled selle meeskonna liige, siis sa pead olema ju igatepidi seal sees. Pigem võtta tööle võib-olla ka rohkem neid, kes siis selle muu asja ära ajavad, kui on võimalus. Mul väga suurt võimalus seal ei ole, lihtsalt tulebki ennast jagada siis. Aga jah, et õppejuht ja õppekorraldusjuht, see süsteem nagu hästi toimib. Üks on, toetab seda arengut, on koos sinuga vaatamas seda pikemat perspektiivi ja mõtlemas sellele. Ja teine siis, kes maa peale ja paneb, korraldab siis selle ära nii-öelda. Et see kooslus on väga hea. Mul on inimeste kodutult vedanud. Kes kuuluvad sinu meeskonda? Kõik need inimesed, kes on meil koolis. Selles mõttes, et nad ongi täiesti minu inimesed. Juba kodulehel see, kuidas õpetajad on, kuidas nad ongi pandud selline, et nad ongi meeskond. See ongi koolijuhtkond. See me nimetame tema tuumik meeskonnaks. Et võib-olla jah, et valik ja moodulkursuste juhendajad on tõesti need, kes tulevad ja annavad oma kursus ära, eks ole. Ja nad ei ole niimoodi seotud organisatsiooniga. Organisatsioonikultuur, koolikultuur on minu jaoks väga-väga oluline. Ja seetõttu ongi see tuumik meeskond, on see kogu meeskond. Jah, ütleme lähemalt võib-olla oma ideed katsetan ära õppekorraldusjuhi ja õppejuhi peale, et kuidas tundub. Mm-hmm. Et selline esimene nii-öelda lakmuspaber, eks? Mm-hmm. Aga ja sealt edasi siis me vaatame, et kui nemad ütlevad, jaa, see on hea mõte, et siis me liigume edasi. See on muidugi vastastikune. Ja siit vestusest käib see organisatsiooni juhtimine ja see kultuur käib nagu läbi, et kuidas sa ise nagu tead seda, et kas sa loed siis, kuulad sa mingeid podcaste või käid ise kuskil koolitusel või tead midagi soovitada? Ma läksin õppima, ma õppisin organisatsiooni käitumist Tallinna ülikoolis. See oli üks nendest parimatest otsustest elus, et seda õppima minna, sest ma olin juba sellel ajal selline teadik õppijal selles osas, et ma teadsin, mida ma tahan, mida mul vaja on. Selleks, et mitte ainult sisetunde pealt otsuseid teha, vaid seda põhja, nii-öelda teaduspõhja või uuritud põhja tõenduspõhisust.
juurde saada. Ja jah, ma loen väga palju tegelikult ka erinevaid uuringud teadusartikleid praegu ja üldse raamatuid sellel, sest see on hetkel hästi huvitav minu jaoks, et uue kooli loomine on niivõrd eriline ja niivõrd võimas, et see, seal tuleb midagi lisa ise enda jaoks ka, vähemalt mina tunnen nii, et lugeda ja uurida selleks, et see toimima saada, sest et kõik vaatavad sulle otsa ju, et ootused on nii suured, nii õpetajatel, lastevanematel, õpilast ise endal on ootused suured sellele kõigele. Et lihtsalt nii-öelda vana rasva peale ei saa. Et senna tuleb, ja loomulikult ma osalen ka ise, kui vähegi võimalik erinevatel koolitustel või konverentsidel, kui see siis ESHA või näiteks siin haridusinnovatsiooni meisterklass on tulemas, oli koolijuhtide mentorkoolitus ja nii edasi, need, mis on ikkagi põnevad, sellised edasi viivad. Hoian ennast kursis, jah. Kas need koolitused sinu hinnakule, et on need muutunud nagu sisulisemaks, et inimesed, me oleme sigega siin ise arutanud, et me, mida vanemaks me saame, seda rohkem me valime, et mis koolitusele me lähme, et mõnele koolitusele, et ei, me ei lähe sinna, et kas need koolitused on muutunud sisukamaks? See on väga õige selles mõttes, et nii tulebki läheneda koolitustele, eks ole, et või taustauuringud teha, et pakutakse ju kõike, eks. Aga just see, et see teadlik valimine on hästi oluline, et mina samamoodi, et tegelikult valikuid on ja kui sa uurid, saad taustainfot, kui on see varem toimunud uue puhul, on see, et sa lähed siis lihtsalt kaasa, eks ole, sa vaatad, kes on need tegijad, keda sa saad usaldada. Et kui sa oled juba selles keskkonnas või haridussüsteemis sees, sa tegelikult juba tead ja oled kuuled ära, et kes, keda tasub kuulata ja keda mitte. Et selles osas on läinud sisukamaks küll. On tegelikult Euroopa rahastusega on ju neid võimalusi ka suur rohkem, kuigi ikkagi see 1%, see, mis on kooli eelarvesse antab koolitussumma, see on ikkagi liiga vähe, et teha just meeskonna koolitusi. Meeskonna koolitused, kui sa tahad head koolitust, on väga kallid. Praksid kujutad kogu oma aasta eelarve ära kahelavasele koolitusele. Aga mis usku sa oled, et kas sa näed, et peaks olema selline koolitus, mis läheb kogu meeskonnale? No kindlasti oleneb see teemast, on ju. Või sa oled seda usku, et nii, et ma sellele õpetajale annan nüüd seda ja ta jagab seda oma meeskonna, oma nii-öelda õpetajatega? Või see oleneb jälle ikkagi teemast? Ma arvan, et sellised elus üldse vist mustvalged lahendusi on ei tasu võtta päris nii, et on see sõltub sellest teemast. Kui on koolile oluline, organisatsiooni kultuurile, koolikultuurile oluline teema, nagu meil on näiteks see mentorlus, siis me põhimõtteliselt koolitame kõik töötajad välja, et ka juhi abi või kommunikatsiooni juht on mentoriks. Et siis need on need, mis peavad olema tervele meeskonnale. Ja järgmisel aastal ma olen just kavandama suud koolitust, mis ei ole ühekordne, vaid ta on järjepidev. Ehk siis iga kuu kord tehakse 2-tunnine seminar, kus räägitakse siis teatud teema. Sest siis ta nii-öelda imendub, et ta jõuab nagu kohale, et see ühekordses tegevustes piisa. Aga kui grupis selgub, selles samas meeskonnas selgub, et osad oskused on ju suuremad, teistel vähemad ja keegi vajab individuaalkoolitus, siis on vaja suunata konkreetsel teemal keegi individuaalkoolitusele. Igal juhul koolile olulised prioriteetsete tegevuste puhul või teemade puhul on vaja meeskonnakoolitust. Ja see on see, mida nad tegelikult õpetajad ka tahavad, sest see loob selle ühtsustunde, selle meie tunde, läbi mille nad tunnevad jälle ennast kaasatuna ja et nende tegevusel on tähendus ja mõju. No missuguseid koolitusi õpetajad veel on küsinud? Gümnaasiumi õpetajad siis just, et on see valdkond, ma tõesti tunnen, et gümnaasiumi õpetajana mul oleks praegu vaja just siin 2019-2020 aastal. Need on sellised spetsiifilisi kaalud või näiteks see, et ta tahab mõnda uut valikursust pakkuda ise. Näiteks esimene, mis ma pähe tuleb, ta soovib näiteks ise filmindus või kirjandus ja film mingisugus kursust läbi viia, ta on ise kirjanduse huviline, aga ta tahaks ennast täiendada sel teemal, siis täna näiteks pakutakse sellist laadi koolitusi. Või siis näiteks üks õpetaja, kes tahab minna siin
alustavate õpetajate värskendus selline koolitus, aasta alguse koolitus, kus jagatakse ideid ja meetodeid ja nii edasi. Et sellist midagi enamat ja midagi lisa enda jaoks. Kas siis erialaselt või... Ja ma usungi, et erialased koolitused ongi võibolla pigem individuaalsed ja sellised laiemad teemad siis, kui juba keegi ütleb, et näiteks tahaks motivatsiooniteemalist koolitust oletame, siis juba hakkab mõtlema, et aha, see võiks olla võibolla, mida sisekoolitusena teha. Aga meil on plaanis, jah, me taotlesime Erasmuselt, siis kirjutasime projekti ja saime rahastuse nii, et meil ongi mentorlus ja coaching on läbiv teema järgmisel aastal. Ja siis, kui ma ei eksi, siis 11 õpetajat käivad siis erinevates riikides nende teemalistel koolitustel ja teevad ka siis oma selle refleksiooniseminari, et nad annavad seda edasi siis. Et see kõik jällegi toetab seda kõik. Ja osaleme ka Tallinna Ülikooli siis tulevikukooli programmis, kus meil on siis mentorluse juurdes ka Tallinna Ülikoolist konsultant, kes aitab meil hoida fookus siis olulistel teemadel. Aga me salvestame siin ruume või salvestamise ruumiks on meil asendusõpetajate selline kontor. Et kas te asendusõpetajatega olete ka kokku kootanud? Ja olen seda teenust kasutanud, kui ma eksi siis kahel korral. Ja hästi tore oli, selles mõttes hästi tore kogemus. Üldiselt gümnaasiumis väga tunde asendama ei pea. Sest kui ühe päeva õpetaja puudub, siis tegelikult on võimalik jätta iseseb töö, nad on suured inimesed, nad saavad ise enne see juhtimisega hakkama. Aga pikemad periood meil olid ka õppivad õpetajad, kes oma magistritööd kirjutasid ja see eeldab ju õppepuhkuse perioode. Ja siis me jah, tõesti palusime abi asendusõpetajad siis MTÜ-lt ja saime. Et jah, see on tore kogemus õpilastele vahva vaheldus ja see, et üldse olemas selline on, et ei pea ise otsima, vaid ma ütlen, et mul oleks vaja eesti keel õpetajad nädalaks või kaheks. Mm-hmm. Et see on väga tore, et on olemas selline võimalus. Et toetav võrgustik tuleb kooli võilaks appi. Aga Tallinnas on ka, ma olen kuulnud, et Lõuna-Eestis seal mingid riigigümnaasiumid on loonud nagu oma võrgustiku mm-hmm. ja siis vahetavad. Et kas siin Põhja-Eestis on ka koolid teevad mingid selliseid nii-öelda koostööd? Jah, ütleme, ma ootame ka, millal Tallinna gümnaasium tuleb. Sellepärast, et me riigigümnaasiumina me oleme suhteliselt üksi, eks ole siin Põhjarannikul. Jõhvi jääb kaugele ja Paide ja Rapla ei ole ka väga lähedal. Nii et hetkel on see koostöö on pigem teistmoodi. Ja me küll jagame näiteks õpetajaid Viimsi kooli ja Haabneeme kooliga, kes ütleme üks on võibolla 400 meetrit ja 900 meetrit. Et lihtsalt asukoha poolest on võimalus jagada ja minu arvates on see igat kooli rikastav suunas. Mida võiks veel Viimsi gümnaasiumi puhul välja tuua, mis on väga eriline? On see, et meil on õpetaja kui juht moodul. Ehk siis G3 õpilane, 12. klassi õpilane saab valida endale mooduli, et saad aimdust, mis asi on õpetaja töö. Ja selle üle me oleme äärmiselt uhked. See on, me oleme üks esimesi, kes seda välja pakub. Nüüd uued riigigümnaasiumid hakkavad vist kaasa pakkuma. Aga jah, et tekitada huvi õpetajad ameti vastu, sest et meil on suur mure siis järelkasvu pärast. Ja me loodame siis süstida neist seda usku, et me juba näeme ära ka, kelles seda potentsiaali on. Ja mul on hirmus hea meel, et meil on esimene kursus nüüd, meil siis avanebki G3 astmesse moodul ja Triin Noorkõik tuleb juhtimiskursust neile tegema ja sealt edasi siis meie kaks õpetajat, üks on ka noored kooli vilistlane ja teevad siis seda praktilist poolt. Ehk siis nad saavad ka praktika osa kus nad saavad olla kas siis partnerõpetajaks oma koolis või me tahaksime pigem koostööd teha Haabneeme ja Viimsi ja Pünsi kooliga ja Randvere kooliga, kes on oma piirkonna koolid. Et see on küll asi, millesse me usume ja loodame, et meil õnnestub see igatepidi teoks teha selles osas, et seda huvi õpetajate vastu suurendada. Päisi asendusõpetajate proovim ma kujutan ette ka, et kui ongi olukord, kus oma õpetaja on ära ja sul on kohe võtta selline särav täht sealt oma kursuselt, miks mitte, et ta viib läbi selle. Eks ju tegelikult õpetajad ju saavad, enamasti ju sa näed juba oma
grupis, keda iganes sa õpetad ju ära, et kellele sa saaksid loota, eks ole, kes oleksid selleks tead, et need tuleb üles noppida, need noored ja neid, neid süstida seda pisikut, et sinus on see olemas. Niimoodi ma veen siin ühe õpilase vähemalt ära, ütlesin, et tule vaata, tule õpime koos. Et selles mõttes ma usun küll, et juba ju viimased tulemused, ju sisseastumistulemused on näitavad seda kasvavat trendi. See oli väga rõõmustav. Ei ole muidugi ideaalne, aga vähemalt kasvab see protsent, huviliste protsent. See on tore. Ja just see võimaluse andmine, et see on ja õpetajate selline maine järjest tõuseb minu meest ühiskonnas ka, et me kogu aeg oleme pildis, üks kõik, kas räägitakse noored kooli, koolijuhtides, asendusõpetajad, et neid programme nii ägedaid, mis tõmbavad selliseid teguseid inimesi kooli, et see on nagu hästi, hästi kihvt. Aga sa oled hästi pikalt olnud hariduselus, sa tead seda haridusmaastiku, ma kujutan ette, et väga-väga hästi. Mis on need murekohad, mis siin murelikuks teevad, kui sa Eesti haridusmaastiku vaatad peale õpetajate järelkasvu mure? Ja see vist ongi kõige suurem, ma arvan, see murekoht. No selles osas on ju arengud on planeerimisel, ütleme siis, et mulle väga meeldis elukestva õppestrateegia, see, kuidas ta oli sõnastatud ja ma väga usun sellesse, mida nüüd täna on mis on täna loomisel, ehk siis 2035, et ma ise olen ka selles ühes töörühmas osalemas, et see suund, kui seda esialgset visiooni tutvustati, see oli väga rõõmustav, sest põhimõtteliselt ma vaatan oma, kui ma neid slaide seal lugesin, vaatasin, et oma kooli kontseptsioon paistab sealt vastu. Selles osas Eesti on selline hariduselus või süsteemilt ikkagi arenev ja pidevalt parendav, nii et ma arvan, et suurt muret meil ei ole. Et kui meil on õpetajaid, siis tegelikult ja õpetajatööd ka väärtustatakse. Et see ikkagi see 100-eurone palgatõus, mis iga aastane oli, et see oli ikkagi motiveeriv. Praegu seda pikemat perspektiivi vaadates tekitab sügavad muret. Et kui see niimoodi läheks edasi, siis ma arvan, et meil oleks ka õpetajaid rohkem. Muus osas on selline tööõppekavaga näiteks kitse laia matemaatika, eks ole, sellisel moel lõpetamine. Ma olen seda meelt, et riigi eksamid sellisel moel enam vaja ei ole. Eesti keele eksam peaks jääma kindlasti selline põhimõtteline, aga ülejäänud eksamid võiksid olla valikulised, et nad riigi eksamid peaksid jääma, aga et need ei ole lõpetamise tingimuseks, vaid hoopis siis oleks aksepteeritavad siis ka ülikoolide poolt, et kui mida sa täpselt tahad õppima minna, et siis ma toon näite lihtsalt, et kui on õpilane, kes on suurepärane asjatundja ajaloos ja on jube kehv matemaatikas, siis miks ta peab selle riigieksami tegema, kui ta tahab ajalugu minna edasi õppima? Et sellel ei ole mõtet ja tulemused ja uuringutulemused näitavad ka, et selle kohustuslikult tegemine ei suurendanud õppijate osakaalu, siis need erialad õppijate osakaalu, nii et et ma arvan, et need on sellised nipet-näpet asjad, mida annab teha, et veel paremaks minna. Kui sulle see kogemus ka olemas, et kui sa Viimsi kooli, siis oli ta Viimsi keskkool, eks ju. Et seal oli esimesest kuni 12. Nii kõik need lapsed koos. Ja nüüd sa ütlesid, et sa oled riigigümnaasiumi tuline pooldaja. Et mõned koolid juhid on avaldanud siin arvamust, et tegelikult võiks ka progümnaasium olla. Et eraldi tõsta, et millised mõtted sinul sellega seonduvad. Et kas on, oleks see mõttekas Eestis? Ühelt poolt küll, jah, et selles mõttes, et kunagi isegi Viimsi keskkooli idee oli see, et ta muutub progümnaasiumiks kunagi ammu ja kõik ülejäänud koolid on siis kuueklassilised koolid ja siis kõik saavad kokku seal ühes suures Viimsi koolis. Aga no, kui arvestada seda, et Viimsi valla peal on umbes 15-16 paralleeli õpilasi, siis see ei ole jällegi mõelda see kvaliteet lihtsalt ühel hetkel kannatab sellel, et sul on nii suur hulk.
Jah, ütleme 7-12 klass võib olla küll ühes koolis. Ma ei näe siin selles mõttes, et 9-kele väga hea eeskuju ja nii edasi. Aga ma arvan, et jah, et see 1-6 ja gümnaasium osaksid olema just nende erinevate vajaduste pärast ja selle, mida saab, siis koolina saab pakkuda. Nendele õpilased võidavad sellest. Et ükskõik, kas ta on siis progümnaasium või puhas gümnaasium, igal juhul õpilased võidavad sellest. No murekohad küsisime ära, aga millised on tuleviku vaated, et kui sa vaatad niimoodi 10 aastat, 20 aastat, milline on Eesti kool siis või millisest koolist sa ise unistad? Kool kui selline õpetaja, kui selline kindlasti jääb olema. Et selles mõttes, et virtuaalne keskkond ja kõik see kindlasti toetab, need on nagu vahendid. Et aga inimlik kontakt ja selline nõustamine pool ja toetamine, et see kindlasti jääb. Kindlasti keskkond nagu selles mõttes ju muutub, kõik areneb. Et kindlasti on väga toredaid õpikeskkondi. Ma kujutan ette, et täna mida ehitab näiteks kas või Tera, millist keskkonda oma õpilastele või järjest rohkem neid uuemaid koolikeskkondi tuleb ja koolimaju, eks? Mis on hästi omanäoliselt, kõik sa mõtled seda, eks? Ja see on väga vahva ja ma mõtlen just sellest füüsilist keskkonda. Ma tuli praegu meelde, see täna või eile oli see uuringu tulemused, et mis võtab ära õpirõõmu meie lastelt. Et üks pool oli kiusamine ja teine oli siis õpetajate poolne ebaõiglane kohtlemine. Et ma väga loodan, et need on need aspektid, millega ka edasi tegeletakse. Ja selles mõttes ju kiusamisvaba kool ja kõik need kiusamisvaba programmid, mis on loodud, et ennetusprogrammid, et need on väga, väga toredad, et need on olemas. Kas sa näed, et need programmid võiksid olla ka riiklikult rahastatud selles mõttes, et noh, rohkem, et see ongi loomulik osa? Jaa, absoluutselt. Kindlasti nad peaksid saama riiklikku toetust ja mis on see valus õppetund või kogemus ka nüüd hiljutisest on ju see, et tegelikult nad ei ole üldse jõudnud vene koolidesse. Et seal on hoopis teine maailm. Ma ei ole käinud, ma ei ole õppinud, aga mul on jäänud selline mulje. Et selles osas... Ma loodan, et me jääme ikkagi tuleviku perspektiivis selliseks avatuks ja arenevaks ja ettevõtlikuks, et selles osas see kool on ja jääb, aga võib-olla see keskkond, mis meid mõjutab ja need vahendid, mis aitavad kaasa sellele lõpetulemusele, et siis need on muutumas. On sul mõned hirmud ka, kui sa tuleviku vaatad? Et millele me peaks nagu tähelepanu pöörama, et mitte võib-olla kaasa minema kõigega või et mingid ohumärke, mis sa oled võib-olla näinud mujal maailmas ringi rännates? No, jah. Eks see ühelt poolt see avatus võib kaasa tuua erinevaid juhtumeid, mis on mujal maailmas või on siis erinevad sõltuvused, eks ole. Et selles mõttes ongi ennast juhtiv õppija. Kasvatamine oluline, et sa oskad eristada, mis on ja näha neid tagajärgi ja lihtsalt neid seoseid luua lastele. Ei mul selliseid hirme või sellised ei ole, et ma arvan, et see on pidev arendav töö, et need probleemid on ju olnud ju aastaid, aga need ei ole, ütleme jah, nuti võib-olla neid vahendid ja neid on uus trend. Ma olen kindlasti seda meelt, et neid ei peaks keelustama selles mõttes, et lahendus ei ole see, et me keelame neid kasutamise. Raskem tee on see, et õpetada neid mõistlikult kasutama. Kõige lihtsam vahend on käskude ja keeldudega neid olukordi lahendada. Et võib-olla jah, et oleks meil sellist koos mõtlemist või sellist neid nagu lahendusi otsida, et kuidas me neid asju arendame ja kuidas me neid õpetame ja kasutama, et mitte see, et lihtsalt ütleme, et ei tohi. Nii et Viimsi gümnaasiumis ei leidu sellist nutivaba ala või tsooni, et siin... Nutivaba tsoon võib-olla oli aasta alguses siis, kui oli Pifi ei levinud. Aga põhimõtteliselt muidugi on tõesti ju selles mõttes,
ma tean, et on probleem, ma ei eita seda, et on tõesti, et kelle käed sügelevad ei suuda telefonist eemal hoida. Aga siis on ka võimalus see sama nutihotell, nagu need osad klassiruumides on, eks ole, et sahtlitega, kuhu, kes enesedisipliin. Ma panen siis, kui ma ei suuda hoida eemal, siis ma panen ta kindlasse kohta, kus ma tean, ma pärast selle kätte saan õpilasena, eks. Et või kui õpetaja korduvalt, et märkus, ma võin selle puhkama sinna panna natukseks, aga ma, siis kui ma vaja, siis ma kasutan seda, aga mitte seda, et ma on täitsa keelame ära. Et see enesedistsipliini kasvatamine ennast juhti õppija üks osa. Ja mina olen hästi seda meelt, et mitmekesisus on oluline, et neid erinevaid võimalusi pakkuda ja et see on igate pidi võti. Et see sama mustvalgeid lahendusi ei ole, et on kas nii või naa ainult, et tähtis on, näiteks on olnud arutelud kas avatud ruum või, või kinnine klassiruum. Mõlemad peavad olema, see sõltub, see on vahend, see sõltub sellest eesmärgist ja tegevusest, mõlemad peab saama. Aitäh sulle, Karmen, et sa meie saatesse tulid ja Viimsi gümnaasiumi tutvustasid. Ja tegelikult mina kuulesin siit selles mõttes ka hästi huviga, et just, et millised on sinu nägemused sellised... Juhtimiskultuurist, et just, et kui ma nende õpetajatega rääkisin, et nende selline särasilmsus ja kui nad rääkisid nagu oma koolijuhist, et see oli nagu respekt, et see oli nagu selline hea tunne, et ma kohe tahtsin, et sa saatesse tuleksid ja jagaksid seda meiega, et aitäh sulle. Aitäh kutsumast. Järgmise korrani. Kuulmiseni. Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna tasku häälingule hoogu juurde. Laigi, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid tasku häälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud lingid leiab saate kirjeldusest.